Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar ARSU, zeéñtte ARSU accíl, Ruáingga koumor eggúa bicí mukhlés parti accíl. Hé, te tinin loiyé de, híyar agottú tinin loiyé de báiyain ókkol, akser báiyain. 99% aññí híin dekír e gurúf ibár mazé. Báiyain, aziya ek hotá bicí afsús gorí hotá hoitó mone hoódde yían óilde, añárar uggúa, eén uggúa parti accíl de, zibá koumor de asé rehébor hísabe, koumor de asé uswa kudwa hísabe, koumor uggúa sinta báfana goré de, koumor ekkoda mosálar hólolla bóli, héen uggúa eto boro uggúa Islamic party, eto boro uggúa kuwót Ruáingga koumor, beggúnor Ruáingga koumor, fura Ruáingga koumor kuwót. Héen uggúa party accíl de, party uwá aziya báiyain ókkol onorá só, hoddúrot nizaiyóre foóñsai diyé. Engori hoilam de añára, zedukkún furan fuain ókkol asé, beggúne hoilam de, engori kucíc goijjílam de, ó báiyain, mili zuliyaré beggúne cúndor gorí de asé, dostur loiyaré, cúndor gorí de asé, bála goríyaré beggúne taawun goríyaré beggúne ham gorí. Honókiyóre zaga no de éçe. Honókiyóre zaga no de. Aziya só onorá báiyain ókkol, hás gorí onorár héçe muúntu hoiddé hotá. Iín wallahil azim dilor bútoror hórkattú hoiddé, zolodde zolodde iín hoiddé hotá aijja. Eén uggúa sistem ola, eén uggúa Islamic party re, eduggún báiyain ókkol zan bokcíc goijjé, zan de asé, tará de asé, zan diyé de, eduggún de asé, morde zan bas ókkol, zan or uore keroinna, mordan ókkol, hítara de asé Arkanor mazé cóhid óiye de, e cóhidor kúnor party. Ene, e cóhidor Molana Sidikur Rahman sáb, Molana Jahadi sáb, Yunus Jahadi sáb, híndilla de asé, aró ziín niki báiyain ókkol, Mastor Cobbir sáb, Abdul Hamid, aró de Ibrahim, Kasim, endilla endilla de asé, Molana Hasan sáb, eto boro boro báiyain ókkol, eto boro boro mukhlés báiyain ókkol, zará niki ene tarár ruh tokdim goijjé de, tarár zan ekdam goijjé de, Arkanor zominor uore tarár taza, taza torin kún félaiye de héen hodún báiyainor party ibá. Aijja onorá só, e party ibá, eén uggúa party accíl de, fura koumor party ibá, fura koumor kuwótore. Aziya ek háitta goríyaré fura koumor ki mamela óiye onorá dekó. Aziya e party uwá zaiyóre hoddúror mazé zaiyóre foóñiccé onorá só halot. Báiyain ókkol, yían beggúne hoi faribá halot. Aziya fura koumor musolman ókkole, fura koumor Ruáingga koum, ziín niki refugee mazé asé, hom az hom to héçe to bála manúic ó asé. Beggúne miliyaré ARSU hoóde nam híba maincólla bóli zohór moto óiye. Eddúror mazé ere foóñsai diyé hone jinis ibáre. Hár zedukkún báiyain de party ibár mazé kurbani goijjé, zedukkúne zan diyé, mal diyé, rot diyé, gam diyé, rokto diyé, beggúnottú ekkán bicí ekkán tamanna accíl, beggúnottú bicí ekkán ki accíl, arzu, tamanna, arman accíl náki no accíl? Accíl. Tóile ehón zaiyóre lasor mazé maincór nosiyot no fúniyaré, maincé engorí icára gorédde no fúniyaré, maincé engorí kucíc gorédde no fúniyaré, ek hane nize, nize ziyán goríyum yían, nize goríbolla bóli, nizor hátor mazé goríbolla bóli, jinisá nizor háte goríyaré baade aijja e jinis uwar de asé, eto boro uggúa koumor kuwót ibáre aijja hoçé félai giyói, mustanka mazé félai giyói. Mane, maincé zabala félai dibo, maincé de asé sáta félai dibo, zabala félai de ekká zaga nai, héçe zaiyóre félai dibo jinis uwar aijja zaiyóre. Ehón de asé keén ói giyói, ze koum, ze party uwá niki koumolla hédmot goríbolla uiththíl de, ze party uwá niki koumor uswa accíl de, kudwa accíl de, ene fura koumor hédmot goríbolla, fura koumor maslahatolla accíl de party, aijja fura koumor ducmon boni giyói. Onorá só halot Ruáingga koumor bútore. Refugee camp or mazé só. Hoóñtte ARSU goijjíl de, tará to dóri aró fúrai mari féler. Te eddúror mazé foóñsai kiyólla félaiye? Eddúrot kiyólla foóñsai goi? Tará zaite zaite eddúrot foóñsai goi de, añí bicí sinta gorí yián, wallahil azim, bicí ekkán de asé perecani gorí hoiddé hotá iín, dilottú hoiddé hotá iín ekkán. لا تؤاخذوني بما أقول. Ekkán jinis óilde, ó báiyain, ó koumor eto boro uggúa party, koumor eto boro uggúa cókti, hítarattú gorá accíl de koumor fuaindóre nizaiyóre, tará héçe training don accíl de na. Tará héçe training diyóre fuaindór átor mazé hátiyar don accíl de na. Taráttu kene aziya zaiyóre de asé, zaite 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 lasor mazé zaiyóre de asé, koumor fuain nizaiyóre de asé, military gosai dór goi. Koumor fuaindóre nizaiyóre military gosai dór goi. Eddúrot kiyólla foóñsce? Añárar eto boro Ruáingga koumor cókti íba. Onora beggúne sinta bábona gorí só báiyain. Ó ARSU goijjíla de báiyain. Ó ARSUr bútore rokto dila de báiyain ókkol. Gam dila de báiyain ókkol. Jan mal dila de báiyain ókkol. Onora beggúne sinta bábona gorí só. Eddúrot kiyólla foóñsce goi? Hár dóriya foóñsce? Hár loiyóre besa kina óiye? Eén kiyólla óiye mamela? Yá eggúa eén ciz boni giyói, íba eggúa ala, ala mani yián ekkán, yián ekkán de asé, ala mani yián ekkán, yá eggúa jinis, íba eggúa ciz, íbare zattú mone hoótte istekdam gore. Allahu Akbar. Eén eggúa koumor kuwot íba ar zonor estemalor mazé keén aigiyói? Ar zone kiyólla zettún mone hoó ettún mazé estemal gore, zettún mone hoó ettún mazé nolaile de asé, giya ki gorer, giya funor tolor fat banar. Hé? Allahu Akbar. Eén kiyólla óiye, onora kissú sinta bábona gorí soón na. E duggún ARSUr fuain, aziya subhanallah. Hotá hoitó sailé, agagura sáre duniyar mazé fori giyé de 50,000, 60,000 uore, training diya fuain ókkol. Kintu kissú de asé, furai giyói, kintu kissú من قضى نحبه ومنهم من ينتظر. Kissú giyói, cóhid ói giyói, ar kissú ér bútore kissú entezar gorér. Incállah taala ek din, ek din zaiyóre asé cóhid ói bolla deci yiánor mazé. Aziya kintu keén ói giyé mamela? Eddúrot zaiyóre foóñsai diyé de, eén eggúa koumor kuwot íba loiyóre, koum loiyóre ki giyé, tasadum boni giyé. Koum loiyóre de asé mukhalaf, 4 degree di mukhalaf boni giyé. Ekkuar koumor héçe zade endilla ói giyé de, ARSU hoi nam dóille íba koumolla zahor boni giyé. Bic boni giyé ehón. Eén kiyólla óiye? Hé? ARSUttú yiánor zorurot accíl né? Ó báiyain, tuáñrattú hátiyar asé. Hoór tuáñra nize baade. Añárattú kuwot asé. Añárattú kuwot zoma óiye. Añára fight goijjum ehón Mogor loiyóre. Military loi fight goijjum. Lasor mazé zaiyóre military keéngori añárar koumor fuain zaiyóre foóñsai dór goi tuáñra? Ki cizor uore, ki benar uore? Hé? Tuáñrattú honó ekkán demand asé? Tuáñrattú demand asé, fuain morile héçe cóhid óibo né? Hé? Honó ekkán tuáñrattú ahad asé? Honó ekkán taahud asé tuáñrar átor mazé? Hítarar loi honó ekkán agreement asé? Hítare añára dec dibo de né? Tarár bade zaiyóre añára lorai goittám? Refugee camp ottú de asé, manúic ókkol dóri dóri ar uçí de asé, giyar mazé dór de, ARSU. Mogore dór de, military re dór de. Military dór de, ar ma tuáñrar faida ki? Tuáñrar maslaha ki? Hé? Tuáñra kiyór uore tarár loi ar de asé agreement goijjó? Tuáñrar bunut ki? Ki cizor uore? Rohingya koumor fuain hoilé de asé, ene rastar fuain niki? Rastar mazé feçai faiyé de fuain né? Ze zar boitte ze zaiyóre de asé, zattú zin lagbo, fuain estemal goródde. La hawla wala quwwata illa billah. Allar kohor nazil tuáñrar uore. Allar lanot tuáñrar, lanatullahi alaikum. Tuáñrar Allar lanot ók. Ze fate asé Rohingya fuaindor, Rohingyar juwan ókkolor de asé, ze fate asé rastar fuain buli mone goródde. Hé? Auladu shara na hín. Nizaiyóre de asé uite failiyé nizar goi, sidi buli are uite failiyé nizar goi. Nizaiyóre de asé military dór de. Military dór ottu aró bojaiye, domor bojaiye. Tuáñra kiyólla fuain nizaiyóre de asé, nize bade training diyar fuainore átor mazé asé hátiyar dóra di no faro. Yián ki buzídde, tuáñra añárar koumolla ham goródde no. Hás gorí añí ARSU party ehón zibá asé yá. Agor íba giyói furai giyói. Agor zibá Rohingya koumor, zibá accíl Rohingya koumolla báfon nai íba giyói furai giyói. Kintu ehón tuáñra íba Rohingya koumolla ham goródde no. tuáñrar mofadolla ham gorér, yáto oinno koumolla, oinno koumor mofadolla ham gorér. Hétolla aziya ei notija yián aiyóre foóñiccé goi diye. Ar noóile Mogor military-lla ham gorór tuáñra, ar noóile Bangladecor faidalla ham gorór tuáñra. Eçé Rohingya koumor honó faida goródde no. Rohingya koumor faida goittá buli, tuáñra Rohingya koumor fuain ókkolore nizaiyóre, training diyóre cúndor gorí fuain ókkolore átor mazé átiyar dóri dita, átiyar dóri dita. Híyan usit accíl de tuáñrar. Híyan zorurot accíl de, híyanor añára muhtaj de. Kintu híyan no goríyaré aziya refugee camp ot zaiyóre fuain húnun dóriyaré baade asé, dalali goródde, dalal ókkol. Dalali goródde né? Military dalali gorór, Bangladecor dalali gorór. Ó dalal ókkol, tuáñrattú háya corom nái? Tuáñrare Allah taalaye akol no de, demak no de? Lazor mazé aiyóre de asé, ekkuwar koumor mukálef boni gila goi de. Zindigi bór kiyamot aá foijjonto de ARSA-r nam dóri no fariba tuáñra. ARSA-r nam zibá dóijje ítare mari félaibo na. Héndilla ekkán mosolar mazé aiyóre foóñiccé goi. Beci mana goijjílam tuáñrare añára. Ham no goijjó, dalali no goijjó. Tiañ foicá ki nuarar de na, tiañ foicá, tiañ foicár mori muhtaj de tuáñra. Hé? Tuáñrattú tiañ loiyaré de asé, Bormar Rohingya fuain besa foredde. Hé durot foóñiccó goi de na tuáñra. Beci mana goijjílam. Eddukkún fuain, furan fuain, Malaysia, Dubai, Pakistan, America, Europe country, Gulf country, Saudi Arab, bibinno zagat beggúne hoór hotá. Ó bazi, añára beggún, alhamdulillah, ehón beggún zar zar bóut zate, bidecór mazé fonná foredde beggún, bidecór mazé tiañ foicá hamadde beggún, tuáñrar sarwa, tuáñrar kuwot. Yá fuain ókkol de asé, unti juan juan fuain ókkol de asé, aniyaré training diyar baade, añára beggún de mutaawun, taawun goríyaré de asé, añára jan di no faille hom az hom mal di faijjum añára, yá ham cúru gorí de hoil. Kintu Allahu Akbar. Hé? Bengor dóilla de zatar bóut kuna mazé sibi dóri de, hona? Eçé aái no fariba. Dorza kúla nai, dorza kúla nai. Baár kúlto di fariba de. Baár kúlto bóle de, tarare añára modot gorón, baár tuáñra ki goródde, ki goródde, fusár gorí, fusár goríbar tuáñrar permission nai, hín fusár gorí no fariba. Añárattú zeén mone hoó goijjum. Hotá hín dile ya. Añárattú zeén mone hoó goijjum, hín tuáñra fusár gorí no fariba. Lacca furfan de tuáñra. Hé? Tuáñrar uore Allar kohór nazil ók. Yá ki goríba de? Yá ehón Rohingya koumottún ARSA yó félai kinare gorí, zibá niki oinno maincór hédmot gorér, Rohingyar hédmot goríbolla uiththé de no, Rohingyar hédmot goríbolla uiththíl báiyain ókkol, ó musolman ókkol, Rohingyar hédmot goríbolla uiththíl de, ó íba añára tuáñrare 1 lak holot no dile 1 lak holot dóri faijjum. Kintu híba nai, agor híba nai. Híbare firaiyóre de asé ehón Indiyar r adde, buijjó né? Bangladecór hédmotor mazé félai diyé jinis híba. Híba zibá goi beggúnore hoiddé, zará híbare saródde asó. Tuáñrattú zodi aijja zodi koumor hédmot goitté mone hoitó buli, tuáñra sina kúli diyar de asé, tuáñra kúli dita. Sina kúli dita tuáñra. Duniyar mazé hodún báiyain de giya goijjé, tamanna goijjé, cáhadotor tamanna goijjé. Hodún báiyain de kucíc goijjé, hodún báiyain de giya goijjé. Engorí hoiyé de, honikor hotá no mano tuáñra. Yá lasor mazé yára de asé, tuáñra loi yára koum loi yára fight cúru ói giyé. Bangladece tuáñrar átot loi yára koum mari féler. Hé durot foóñiccó goi, tuáñrar siyasote tuáñrare hé durot félai diya. Keén lage yá dolla né? Tuáñrar siyasot keén óiye yá? Bála óiye né? Ela buzó goi. Ar hás gorí añí, wallahi gorí de, inti Saudi Arab ot hoódde, hás gorí zará niki refugee camp or bútore asó báiyain ókkol, tuáñrar ettefak, ettehad saiyóre beci azu lager, añárattú beci gom lager. Ei wa indila, indila, óiye indila, decór bútore óita buli tuáñrare dekto bela no faitto. Decóttu tuáñrare durai di no faitto. Tuáñra ettefak táko. Tuáñrare aiyóre ze honó party ók íba, ze honó party, tuáñrare tangani goríbo, ek kuti baijjó. Ek kuti baijjá baade tuáñra tangani no tában. Ek kuti baijjó. Zedukkune bisi aré háito sar Rohingya koumore, hínor sobok ók, hínor sobok hásil gorók. Allahu Akbar. Keén lage ín? Maincóttu gúm nái, sinta aiyé, báfana aiyé. Emmottú surai di féler, emmottú lou lou ói zargói. Ín siyasot gorí no zanor zoriya, siyasot no zanor zoriya aijja eddur mazé foóñsai diyé diya. Family party banaiye duwa, family partyr notija ela buzó. Tuáñra ki goittó sódde, ki goríba de yá koumor? Lasor mazé ziyán goríbolla dilor mazé accíl, yían zahér óibo. Militherire juwan juwan fuain ókkol nizaiyóre thiañ loiyóre beson. Yían tuáñrar siyasot accíl, yían ódde óibo. Militherire, Bormar militeri loiyóre dalali gorór, Bangladec loiyóre dalali gorór, Bangladece ziyán hoó yían gorí dór. Baade militeri ziyán mage yían dór, thiañ loiyóre. Allahu Akbar, eto boro uggwá koumor kuwot, eto boro uggwá koumor juhari kuwot. Ibá aiyóre lasor mazé thiañ loi besa giyói bazi ó. Ibá sinta gorór hotá. Thiañ loi ki besa giyói, dalalir mazé ki besa giyói. Ó bazi ókkol, koumor bútore uggwá noiya uggwá jomaat uçó. Fura koume ibáre modot goró. Fura koume modot goríyaré baade añárar kuwot, añárar zibá foila kuwot accíl, Rohingya koumor kuwot, añára hamailam de, añára rokto dilam de, añára jan mal dilam de, kuwot ibá añárattú hári lowa foribó. Kuwot ibá añárattú loféla foribó añárar motto. Endilla uggwá beggúne mili areggwá endilla, beggúne mili areggwá noiya uggwá jomaat bañdó. Noiya nam diyaré bañdó. Incállah taala, añárar koum incállah kamiyab óibo. Añárar koumor kuwot honikar át mazé táito nodiyum añára. Loféla yum añára, honikar át mazé táito nodiyum. Diya yó foribó, gasban anhu, gasban anhu, diya foribó tattú. Añárar koumor kuwot, koumor basai diya foribó. Rakók de, te hefazot goró na hefazot goró. Te hefazot goijjé tar maslahatolla. Óiye tar maslahat tattú háiye óiye. Noiya uggwá banaiyóre, beggún koume ibár mazé ki goró? Ibár mazé asé musharaka goró. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.